Dear students, this question on the board, it is a homework question. So in the live class it was asked as a doubt. So the doubt is how to begin, how to start the answer, where to start, how to start the answer. So very good question. We can understand the question once again. It is given that AD and PM are the median. So it is the AD is median, PM also median. Median means here the distance of BD is equal to distance of DC. Same way, distance of QM is equal to MR, equal. Where it is given triangle ABC similar to triangle PQR. ABC and PQR are similar triangles. If that two triangles are similar, okay, it is given. So where to start our answer? Either by construction or by given and construction. Here in this question, nothing to construct cheyanda oru avashyamilla because we get a direct answer from here. So given, what is given us, triangle ABC is similar to triangle PQR. It is given. So if two triangles are similar, then ratio of the sides is equal, right? So that is AB by their that PQ. ഇവിടെ നിന്നാണ് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യുന്നത്. So what is given? Triangle similar if the similar ratio of sides is equal. Okay, so ratio of sides we can bring it there. So AB is equal to AC by next before AC we can write this one BC. So BC by QR, which is equal to PR by AC. Okay. ഇനി ക്വസ്റ്റ്യനിൽ എന്താണ് പ്രൂവ് ചെയ്യേണ്ടത് അതും കൂടി നോക്കാം. AB by PQ, AB by PQ, അതാണ് ഇവിടെ നമ്മൾ സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. ബട്ട് ഹിയർ ഗിവൻ AD, AB by PQ is equal to AD by PM. ഇങ്ങനെയാണ് എഴുതേണ്ടത്. AD by PM, AB by PM, AD by AB by PQ equal to AD by PM എന്നാണ് പറഞ്ഞിരിക്കുന്നത്. This is given that question. So to bring this one, അപ്പോൾ ഇത് ഉദ്ദേശിച്ചത് ഈ ഒരു എ ബിയും എ ഡിയും വരുന്നതുകൊണ്ട് ഈ ഒരു ട്രയാങ്കിൾ എടുത്താൽ മതി. ദീസ് ടു ട്രയാങ്കിൾസ്. ഓക്കെ, സോ ദാറ്റ് ടു ട്രയാങ്കിൾസ് എടുത്താൽ നമുക്ക് ആൻസറിലോട്ട് എത്താം. ഇനി ഇഫ് യു സീ ദറ്റ് വാട്ട് ഇസ് ബി സി ഹിയർ, ഈ ഒരു ട്രയാങ്കിൾ എടുക്കാൻ നമുക്ക് ബി ഡി ആണ് വേണ്ടത്, ബി സി അല്ല. സോ നമ്മൾ ബി സിന്ന് ബി ഡി എത്തിക്കാൻ പോവാണ്. ഓക്കെ, സോ വി ക്യാൻ സേ സിൻസ് BC is equal to 2 times of BD and same way QR is equal to 2 times of QM എടുക്കാം. ഈ റിസൾട്ട് യൂസ് ചെയ്തിട്ട് നമുക്ക് AB by PQ is equal to, ഓക്കെ, നമുക്ക് ഈ ഒരു റിസൾട്ട് നമുക്ക് ആവശ്യമില്ല, അത് നമുക്ക് വിടാം. BC by QR, okay, from this one we are getting, then we can change this one. AB by PQ is equal to, AB by PQ is equal to, here the next one BC, right? BC, instead of BC we can write BC നെ പകരം നമുക്ക് എഴുതേണ്ടത് 2 times of BD by 2 times of QM. Okay, 2 cancel ആയും AB by PQ is equal to BD by QM. ഇനി ഇത് നമുക്ക് ഇക്വേഷൻ 1 എന്നെടുക്കാം. ഓക്കെ, this is equation 1. Then this all sides ratio equal. Same way angles are equal ആണ്. Sides ratio equal and angles are equal, which means angle A is equal to angle B, then angle A is equal to
angle A is equal to P, right? Angle A is equal to P, angle B is equal to angle Q, the same way angle C is equal to ഇവിടെ ഞാൻ semicolon ആണ് വെക്കുന്നത്, semicolon, which means we are writing another sentence is equal to R. This is, we can say, equation 2. So this one we got from 1, okay? We have changed these things. Now from equation 2 says angle B and angle Q is equal. Angle B and angle Q is equal. നമ്മൾ എന്തുകൊണ്ടാണ് ഇങ്ങനെ ആംഗിളിലോട്ട് വരുന്നത് പറഞ്ഞുതരാം. അത് നമ്മൾ റേഷ്യോസ് എടുത്തു, ഈ ബി സിനെ പകരം ബി ഡിന്ന് എടുത്തു. ഈ ഒരു ആംഗിൾ നമുക്ക് ഈക്വൽ ആക്കണം. ഈ ആംഗിൾ ഈക്വൽ ആക്കിയ സൈഡ് ആംഗിൾ സൈഡ് SAS ക്രൈറ്റീരിയ നമുക്ക് യൂസ് ചെയ്യാം. യൂസ് ചെയ്ത് ഈ രണ്ട് ട്രയാങ്കിൾ സിമിലർ എന്ന് പറഞ്ഞാൽ, അതാണ് നമ്മൾ ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്. ഈ രണ്ട് ട്രയാങ്കിൾ സിമിലർ എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ദെൻ നമുക്ക് AB ബൈ PQ AD ബൈ P എന്നുള്ള സിമിലർ ട്രയാങ്കിൾസ് സൈഡ്സ് ആണ് വരുന്നത്. So from 2 we can say that angle ABD equal to angle PQM. These two angles are equal. From 2 ഇതൊന്നും എടുത്താണ്. Okay, this one we can so this one we can say equation 3, then it is 4. So from 3 and 4 we can say triangle ABD is similar to triangle PQM. If two triangles are similar, then sides ratio is equal. Therefore AB by PQ is equal to AD by PM. Reason we can write that corresponding sides of similar triangles are proportional. Corresponding sides, last നമുക്ക് എഴുതാം ഇതിൻ്റെ റീസൺ എന്താണെന്ന് വെച്ചാൽ corresponding sides of a similar triangles are proportional. Proportional means the ratio is equal. The next question from a sample question paper, first question paper, in that question number 5 or question 18, A, B and -3 are in AP, find A plus B. Okay. ഈ ക്വസ്റ്റ്യൻ എങ്ങനെ ചെയ്യേണ്ടതെന്ന് വെച്ചാൽ, ഫോർ എക്സാമ്പിൾ നമ്മൾ ഒരു 4 നമ്പേഴ്സ് 4 ടേംസ് ഉള്ള ഒരു AP എടുക്കാം. ഫോർ എക്സാമ്പിൾ മൾട്ടിപ്പിൾസ് ഓഫ് 2 എടുക്കാം, 2, 4, 6, 8. ആൻഡ് ഇതേ തന്നെ ഒരു ഇപ്പോൾ ഈവൻ നമ്പർ വരുന്ന ഓഡ് നമ്പർ വരെ എടുക്കാം, 2, 4, 6, 8, 10. നിങ്ങൾക്ക് ഏത് നമ്പേഴ്സ് വേണമെങ്കിൽ മൾട്ടിപ്പിൾ ഓഫ് 4 മൾട്ടിപ്പിൾ ഓഫ് 5 6 എന്നും എടുക്കാം. എളുപ്പത്തിൽ മനസ്സിലാക്കാനും കാൽക്കുലേറ്റ് ചെയ്യാനും വേണ്ടിയിട്ടാണ് 2ൻ്റെ മൾട്ടിപ്പിൾ എടുക്കുന്നത്. അതായത് ഫസ്റ്റ് 2 നമ്പേഴ്സ്, ഫസ്റ്റ് ആൻഡ് ലാസ്റ്റ് നമ്പർ ആഡ് ചെയ്താൽ 2 + 8 10 ആണ്. അതേപോലെ 4 + 6 സെക്കൻഡ് ആൻഡ് തേർഡ്, ഫസ്റ്റും ഫോർത്തും ആഡ് ചെയ്താലും സെക്കൻഡ് ആൻഡ് തേർഡ് ആഡ് ചെയ്താലും ഒരേ വാല്യൂ 10. ഓക്കെ, ഇനി 5 നമ്പേഴ്സ് ഉണ്ടെങ്കിൽ 2, 3, 4, 6, 8, 10. 5 നമ്പേഴ്സ് ഉണ്ടെങ്കിൽ സെൻറ്റർ മാത്രം നമ്മളിങ്ങനെ എടുക്കുക ആൻഡ് ഇങ്ങനെ ഒരു സ്പ്ലിറ്റ് ചെയ്യാം. ഫസ്റ്റും ലാസ്റ്റും ദെൻ സെക്കൻഡും, ഫസ്റ്റും ഫിഫ്ത്തും സെക്കൻഡും തേർഡും എടുക്കാം. നമുക്ക് സെൻറ്റർ വാല്യൂ തനിച്ച് വരും. ഇനി ഇത് രണ്ട് ആഡ് ചെയ്തൊക്കെ 2 + 10 നമുക്ക് കിട്ടുന്നത് 12 ആണ്. 12 ഡിവൈഡഡ് ബൈ 2 we get 6. ഇതേപോലെ ഇവിടെ 4 + 8 12 ആണ്. So we get 12 again, 12 divided by 2 6. അപ്പോൾ ഈ ഓഡ് നമ്പേഴ്സ് വരികയാണെങ്കിൽ സെൻറ്റർ നമ്പർ കണ്ടുപിടിക്കാൻ അതിൻ്റെ മുന്നത്തെ 2 നമ്പേഴ്സ് ആഡ് ചെയ്ത് 2 കൊണ്ട് ഡിവൈഡ് ചെയ്താൽ സെൻറ്റർ നമ്പർ കിട്ടും. ഈ 3 നമ്പേഴ്സ്
using this, if A, B, C are three numbers, B is equal to, center number B is equal to A plus C divided by 2. Use this number, one more questions will. Center number is equal to first and last. A plus C divided by 2, we get center number. But in the case of even numbers, first and fourth equal. Sum of first and fourth is equal to sum of second and third. This is based on this question solve. So here 18, since you can say since 18 comma A comma B comma minus 3 are in AP, here we can say 18 plus minus 3 is equal to A plus B. Okay, is equal to A plus B. So this value, what is it? So A plus B is equal to, when you add, we get 15. 15 is the answer. Okay, that is first and fourth is equal to second and third. So A plus B value is equal to 15. We are continuing triangles chapter from exercise 6.1, 6.5. We are starting question number 1. Sides of a triangle are given below. It is not written here, I will write. Sides of a triangle are given below. Determine which of them are right triangles. In case of a right triangle, write the length of the hypotenuse. So the sides given, there are 4 Roman letter questions are there. I will write the first one. Then remaining 3 is homework questions. So let us square all these. Okay. So we can say let ABCD. Okay, we give a name for it. Let ABC triangle. Okay, let ABC is a triangle in which AB is equal to 7 centimeter, BC is equal to 24 centimeter, and CA is equal to 25 centimeter. Okay, now we can find the AB square. AB square is equal to 7 square is equal to 49. BC square is equal to 24 square. So 24 square is 4 square is 16, remainder 1. 2 4s are 8, 8 into 2, 16, 16 plus 1, 17, again remainder 1. 2 square is 4 plus 1, 5. So 576. Then CA square, that is equal to 25 square, which is equal to 625. Now this is a larger one. Let us add these two. AB square plus BC square, that is 49 plus 576. 576 plus 49. When you add, we get 5. Remainder 1. 8 plus 4, 2. Remainder 1, 625. Which is equal to 625. Which is equal to CA square. CA means AC. So AC square, we can say that is AC square is equal to AB square plus BC square. If you are confused with that, you can write this answer. Maatanda avashyamilla. CA and LDR is correct only. There is nothing wrong in it.
So in case of right triangle, which of them are right triangle? Okay, therefore we can say, therefore ABC is a right triangle. ABC is a right triangle. If it is not equal, if you are adding these two, if you are not equal, we have to say ABC is not AB square plus BC square not equal to AC square. Therefore ABC is not a right triangle. This is a right triangle. Write the length of the hypotenuse. Hypotenuse is equal to, here hypotenuse is equal to the bigger side, that is equal to 25. So equal to 25 centimeter. That's the answer. Roman 1 I have done. 2, 3, 4 is homework. Dear students, previous 3 questions you may find little sound difference because I forgot to plug the mic. Anyway, it happens in between classes because every time I want to unplug the mic and I have to adjust for each questions, for I want to adjust and erase the board and all adjustments happening in between. I'm the only one doing all the things, editing work, because you people are very familiar, you are all doing that, but we teachers are very new to this modern online technique. Okay, anyway, next we are taking this example 10. In figure angle ACB is equal to 90 degree and CD is perpendicular to AB. When I thought Pythagoras theorem, there is one construction, there is a mistake is there, small one that I have mentioned in the WhatsApp group. I hope you have seen that and you have changed that. So here we have to prove that BC square by AC square is equal to BD by AD. It is same the method we have to prove that the method which we did the Pythagoras theorem. അത് ചെയ്ത പോലെ തന്നെയാണ്. So here we are going to take 2 triangles in figure. So figure it is given. So we have taken in triangle ADC. The order we can, when we prove the similarity, we can change the order. Yes, we are going to prove the similarity here. In triangle ADC and ADC, why we are taking this? We have AC is there. Then ADC and triangle ABC. Okay, both triangles. Or we can change that here ABC and here also we can write ADC. The big triangle is small. Any order we can change it. Okay. Now, as we proved for it, here angle D is equal to angle C. Both are 90 degree, and angle A is equal to angle A. Both are common for both triangles. So therefore we can say triangle ABC similar to triangle. Now order we have to write. A means A we have to write. Then D is equal to C. So here for C, D is equal. Okay, if you are confusing, we can change this. Okay, CD like that. So we can C is equal to D. Then if you already written, ഞാൻ എഴുതുമ്പോൾ നിങ്ങൾക്ക് ഒരു സ്റ്റെപ്പ് കൺഫ്യൂഷൻ എഴുതുന്ന ആൾക്കാരുണ്ട്. ഞാൻ നോട്ട്ബുക്ക് നോക്കി, പക്ഷെ ഞാൻ ചേഞ്ച് ചെയ്യുമ്പോൾ നിങ്ങൾക്ക് അത് പ്രശ്നം വരുന്നുണ്ട്, എനിക്ക് മനസ്സിലാവുന്നുണ്ട്. സോ ഐ ട്രൈ ടു റൈറ്റ് വിതൗട്ട് എറേസിങ്. ഞാൻ എറേസ് ചെയ്യുമ്പോൾ നിങ്ങൾക്ക് പ്രശ്നങ്ങൾ വരുന്നുണ്ട്. അത് ഞാൻ നേരത്തെ എഴുതിയത് നിങ്ങൾക്ക് ഒരു പ്രോബ്ലം, ഒരു കൺഫ്യൂഷൻ വരണ്ടെന്ന് വെച്ചിട്ടാണ് വീണ്ടും ഇത് എറേസ് ചെയ്തിരുന്നത്. ഐ ട്രൈ ടു അവോയ്ഡ് do writing without erasing. So now AC, here AD is there. So what is remaining? Which letter is remaining? That letter here is C. So we can write ACD. So triangle ACD, like that we got. Now
what we have to do is, now we have to write AC square നമുക്ക് വേണം. So we have to write AC here first two letters, so AC by here first and third letter AC by AD. Okay, now here AC is there, that is second and third, first and second, so we can say first and second, we can say AB by AC, first and second letter, first and second letter. Now cross multiplication, so we can get AC into AC is equal to AB into AD. So AC square is equal to AB into AD. Okay, this is, we can take equation 1. Now we have BC square. BC square വരുന്ന ഈ triangle ആണ്. So in triangle ABC and triangle BCD, okay, we can say angle C is equal to angle D. This is common, and we can say sorry, it is not a common, 90 degree. Again I have erased. Then angle B is equal to angle B. This is common. Okay, this is common. Then so we can do that triangle ABC is similar to triangle next triangle. Here we can use the signs here, C and D. So A is not there, so B is common to B, so B is comes in center. C is equal to D, so we can write equal to, C is in third position, D is also we can write in third position. Then what is remaining? BD is there, C is missing, so CBD. Okay, now we can write BC square, right? So BC in first second and third letter, so BC here second and third letter by BD equal to, then here also BC we want to select. BC means that is second letter, first letter, so we can write BA, right? BA or AB. Okay, second BC we have written, so here AB or BA we can write, no problem. So cross multiplication we have to do. I have changed, sorry, I can't say, I have to avoid it, that erasing. I'll try to avoid it. Okay, so now first we have to write this, the first triangle we have to write, that is AB by here we have to write as BC or CB. So now cross multiplication, so BC into BC is equal to AB into BD. So BC into BC, BC square is equal to AB into BD. This is equation 2. Okay, now look at what we have to do. 2 divided by 1 we have to do it. So divide equation 2 by 1. So equation 2 is BC square divided by, here the right side we can write, sorry, left side values, then right side values. So AB into BD divided by here AB into AD. So we can cancel AB. So what is remaining? That is our answer. So BC square by
AC square is equal to BD by AD. So hence proved is the question. Next example 12. In figure AD is perpendicular to BC. So AD is perpendicular to BC. Prove that AB square plus CD square is equal to BD square plus AC square. So we have two right triangles, only two right triangles. One right triangle is, we can select triangle ABD. Okay, triangle ABD. In triangle ABD, see, this is also right angle. Opposite to right angle is the hypotenuse. So AB square is equal to, AB is the hypotenuse, AB square is equal to AD square plus, here we can say BD square. Okay, this is by Pythagoras theorem. Then we can take this as equation 1. So in next triangle, in triangle ACD, in triangle ACD, so AC square is equal to AD square plus CD square by Pythagoras theorem. Okay, AC square, AC is the opposite side. So AC square is equal to AD square plus CD square, which is equal to equation 2. Okay, now what we have to do, we have to bring this equation. Okay, so what we are going to do here is equation 1 minus, subtract equation 2 from 1. That is what we are going to do, is 1 minus 2. Okay, equation 1 minus 2. That is left side values, AB square minus AC square equal right side values AD square plus, okay, AD square plus BD square minus here AD square plus CD square. So AB square minus AC square is equal to AD square plus BD square minus AD square minus CD square. Okay, so here AD square we can cancel, remaining AB square minus AC square is equal to BD square minus CD square. And CD square we can bring this side, so we get the result AB square plus BD square, or sorry, the negative value is CD square, so that we can bring it here, becomes positive. Here BD square plus AC square. Okay, this is what we have to prove in this question. This is the answer. So that we have proved. Okay.